Það skoraði í fyrirháleik en stjarnan lét Danina hafa fyrir hlutunum lengi vel. Marktækifærin voru ekki mörg í háleiknum og Jón Baldvinsson skaut rétt framhjá þegar stundarfjórðungur var liðin að leiknum. Viktor Fischer sem var með dönum að HM í Rússlandi kom inn á í seinni háleik og hann reyndist örlagavaldur stjörnunar. Fischer átti snildarsending og Kenan Kodro sem skallaði boltan í marki. Flott tilþrif en varnanleikur stjörnunar ekkit sérstakur. 6 mínútum síðar sótti Kaupmannahafnarliðið vinstri kantinn. Fischer fekk boltan í vítateig stjörnunnar, losaði sig við varnarmann og skaut föstu skoti í markið. 2-0 fyrir FC Kaupmannahöfn og þetta urðu úrslitin. Stjörnunnar býður erfitt verkefni á parken í dönsku höfuðborginni á 5. dag í næstu viku. Við spilum bara fengið góða fyrirhálleik.